hana bala. Mong mani pungo Bungo oro serai rok mungko mui kutung falmani mikun sok tu bui kunui phayu ge kunui phaiman bisingo tai kaisa ke ta mayaku na dukhu mani da bolong da kalai tong tang tong mayaku ge kaisa ke manka burui busa boyas 11 bosor ngai bini mungkai juhi jala na bini buma bo kuroi bufa bo kuroi bin mama sungnogo tongui se botorui 11 bosor kaka ge bono o gari phaye hotat korea phaye Tutai kalang tangkan kenapa ang bulo si sok payu semeya, ingkai o driver karena yang karpur kai cini borok gari khungsa ayang ambasadi gini yang agar tolak tang bimani borok nong korui rom kha rom muya konoi driver nopo ayang kulai hospital talang ka ingkai o driver la tam kulai hospital talang ka dukura mang ba mang kama ya semeya o ko je garden dok borok talang tang kata ayang kulai digi bai. Ingke kulai digi talan mani. Sing kanamani karna hen kartani gari palti saja gobu kuida. Kari aw driver kar kata kare kan mai accident thang karawa. Jung video rok to khaina ruk ton jak tung. Tabuk police le phaimani brok recovery khlai jama khaya khaba abon se sekanat lang khaba no injured no dukuman jak no. Police rong si sekang telan jak borok egontan pore sok police. Mon jagan mongkhai. Mong ke Krishna Moni para. Nen monglai. Binud driver ma. Khapang ni khasuk chong belaino durgotona kotor yakhaba pari mung kotor khub khairoma singsa o krishnamoni kami kabang kogriang yakhaba buru sini takku bukhorok sini hanok sajukni saman songrok norok jotono saimano bohok ni jababo salbrum highway yakhaba dophalahar kotor kinaro mikhonchok phalai jabu noro nogai mantong ha mikhonchok salbrum talbrum bisibrum no o mikhonchok phalayo Piaba Asomsa Iku TR07 0579 Asomsa Paye Hungni Soita Tamani Jorabo Tutari Penabai Omui Ketung Uriwi Masa Kulai Sakamnago Tai Koroksa Tutayoi Rumani Korokni Tutai Jagmani Pia Manya Ko Koroksano Biangbo komaka, biangbo tangka, koraksana mainnya ko police recovery klai damano jeng sai malayan sunglayano, kisisa pekjane mani caja kini kenapa tai gari bisingo yakun malkum bisingo road dog dajak latha system abolo road, kaya orang jeep jeep mengenal tungi mantong kana, korsa tai kelayo kapang nekasuk chong, o mikon chok, halmani yakni katrinai, henino kabangma dal bidal kogri lemani sini kusuk. Berembo asok kamlai mangnai rok asok kamlai yapar jangai rok piaba on mikon sok yakaba dal bidal mui khutongni phalmani yakni katiri maya o lahar yakaba dofa lahar kinaro obo belaino lasima sinja digital jamanawo triple engine ni jamanawo sobki sat sobki bikas triple engine o obo cherai nabalik 11 বছর বয়স mui khutong phalui tini lahar kinarni masa domthani thangtai masa kamajak obo belaino wanama singsa police phaijak sengkok salayana khapani khasuk chong porok bahaikai justice mannai sabori renai yakheba o malkhung nokphangdari nai hapangdari nai thutaijaknai nukhungni borno yakheba thutaijaknai no obosong naileinai nasingleinai piaba belaino kokma kutung norok ukologo nukriman tangona police bai akobai khlaiei o police rok Fai tabu recovery klai nani pano klai mayang tongho oroni lupurok rohorna soya malkung khorogun thudai thani khoroksa kamaka o khoroksa kamamana manja khai malkung yakaria haina orobo kok jeng salaimani jeng police bai kok salayana yakhaiba nama manjui tongde yang mangkli kesana hadiu yang digi